So eko evening time hwnkha khe kisa berai nai gana, hwnkhe berai nai kwnai, nai nai gana ta berai nai kwnai. Omo ban phaisong kisa berai tongmani, evening time hwnkha khe onek no aram nango hai se nari ko. Wow. Bwswk naithok nukha da view. Omo bani mung tamse, oi, omo bani mung tamse kamo, saidaman? Potisagar. Potisagar da. Buisinai. Chalo, tini ni bagwi. Lamsukani YouTube channel o, norok bahai tong kha, norok kamno tongnai. Tabuk hwnkhe oko Ambassa station o phaisa phaijak, Ambassa station ni tabuk Teliamura ni gari romwi thangsinai ta. Tabuk se phaisa phai drop Ambassa station o. Aswk vlog video rok banjakya. Yang ani manwi rok, manwi rok twlang khnai. Abo teisa thangsinai ta. Norok naitokdi ni thangna do. Teliamura ni gari. Mo gari bai thangsinai. Ang thangkhnai bus da mano sido. Mo gari bai thangsinai tabuk hwnkhe. So eko watwi rok phaina nai tongkha. Amo si saimaya kho tabuk phano Ambassa no kho. Ang tabuk thang tongo saichung no thangsinai. Phung phaising khe watwi phaina nai tabuk sal kaham ma khe se thangma tongo. Jama jilla, jama jilla. Lampui bol lai ding ra. Hanung dan na kar ngam na bro. Han na kar ngam bro. Teliamura phaisa phaikha tabuk ayang direct Amarpur ni gari da mano nai nai gana bus rok to tongo gari stand o thang nai nai gana ta thang kheno jodi se ma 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 ha Amarpur eko saichung no mo gari bai thangsinai tabuk hwnkhe gari kaisa jani change wngnai saimaya kho chini nokni simi Sadri Bazar, Sadri Bazar ni simi Ambassa, Ambassa ni simi tabuk yang Teliamura, Teliamura ni tabuk kaisa direct Amarpur ni gari mankha hwnkhe. Saichung selai rok tei kunu khaijaknai kwrwi, kok rok sajaknai logi bo kwrwi, saichung no eko siring siring khe ma tongo ta, tei tamo khainani. Ayang thangwi kanai mwnai masa tongo, nasing tongo. Ompi o phaisi borok kwrwi khali wng thangkha pura ompi o direct gari maya Amarpur gari change khai khe mang ma tongo. Amarpur o phaisok paikha, Amarpur o phainwi ko gallery o. Nini tabuk se Amarpur o phaisok pai tok. Lengsoka lengsoka gari kamang kamang khikrok rok pura rok suka. Tabuk khe gallery o bwrwi side o jora bol thwngmani rok nai tong ta haino kisa. Tei khoroksa borok no naising tongmani. Norok yang nukma hana I love Amarpur hinwi swijak. Tangkhe phunukha hwnkhe norok baksa bisas khaimaya tongmano. Faltu da nwng Amarpur o phaijak hinwi aboni bagwi nahari ko I love Amarpur hinwi. Norokni Amarpur o phai berai thangjak ang. Sabo sabo Amarpur ni video nai tong comment khaidi tola o. Norokni yang Amarpur o phai beraijak. Mo jaga rok nukya balo suka nai naidi. Age auto rogo phai kene berai phaio Saraswati puja rogo hwnkha khe. Ha? So eko evening time hwnkha khe kisa berai nai gana, hwnkhe berai nai kene. Nai nai gana ta berai nai kene. Amarpur o phaisok phaijak tini ni bagwi horo oro no ma thusinai kata. Hwnkhe nai nai gana phari. Mo AC rima bagwi kwchang suka pura kwchang suka mar khe. Ban phaisong kisa berai tongmani evening time hwnkha khe onek no aram nango hai se nari ko. Wow. Bwswk naithok nukha da view. Omo bani mung tamse, oi, omo bani mung tamse kamo, saidaman? Potisagar. Potisagar da? Potisagar phumo bani mung Amarpur phaisini ko yang nadi. Hwnkhe yango mwnai song hwnkhe video rok shoot khai tongo. Hwnkhe ang hwnkhe haino tei ko time pass. Aro nong hai se je age hostel tongphuru oro rogo phai berai thangjak. Hwnkhe jephuru hostel ni thangkha. Mama berai liya tabuk tei waisa phai kheno berai phaijak ta. Shooting khaina phaitwi kwbangma jaga rok nugo hai se. Nai di background, ani background. Chwng tini hosa oro no tongnai, tini hosa oro no tongnai. Hwnkhe tabuk town o thangna, kisa bazar thangkhe nai, haino berai phaikhe nai, chwng tini oro no tongsinai ta. Nok bahai nangjak kha nai gari. Bazar thangna, bazar, bazar, bazar thangkhe nai, swrapsa berai khe nai phaisinai ta. O jeta ang nok phunukya da, oro no chwng tini tongsinai. Hwnkhe khana auto shooting, hwnkhe khana shooting tei kisa gari rok mai kheno ma thangsinai. Flashlight riwi si video khai ma tongsio, mokol si nukliya do. Berai suka na mar. Koloma si thina pura. Yak de masa. Khana khok bai no. Nang di ko gari jam pura. Khana khok bai. Ang boro aswk gari jam ni saisi miya lasa. Tabuk se kisa aram nang si o kolom mani. Je nwng hini mas tong khe. Tabuk khe mai chasinai. Mai chana. Mai chalaigana mai mai. Mai rok chai kane kisa phali phika. Chwng tongma jaga o. Chwng teisa chini bothobo ma hapjaknai ta. Buisinai. Cholo, tini ni bagwi aswk nangnai, khana phungo teisa malai phinai norok bai. Khana phungo teisa malai phinai do, guys, norok bai teisa. Room se hapai hwnkhe khorang kong kong tongkha.